Deputada Fretilin kritika falta de kontrolu ba karreta patrimóniu Estadu. Deputada Lídia Norberta husi bankada Fretilin hateten karreta barak iha patrimóniu Estadu mak xave lakon ona, maibé la iha asaun disiplinár ka investigasaun kona-ba kazu ne'e. Deputada mós hateten katak karreta barak mós xoke aat, maibé investigasaun la iha progresu. Señora Ministra das Finansas, ami hakarak husu diretamente ba ita-boot, ba kazus balu ne'ebé mak ita-boot tenke esklarese iha diresaun jerál ida-ne'e. Primeiru, ami simu informasaun barak katak iha karreta barak iha patrimóniu de Estadu ne'ebé mak xave lakon. Karreta sira-ne'e muda hotu ba iha garajen kotuk i nunka iha foti asaun disiplinár ida halo investigasaun ida kona-ba karreta sira ne'ebé mak xave lakon. Ba ida-ne'e iha mós rejistu ida, karreta Camry ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru uluk iha kuartu governu, kuandu sei lidera iha, se não me engano, kuartu, kintu, ita kuandu akolle CPLP, esforsu ida ke boot ita-nia governu halo maka hola karreta Camry 11. Maibé husi karreta Camry 11 ne'e mós xave lakon, to'o agora investigasaun la iha. I karreta barak mós xoke aat, investigasaun la iha. Diretora jerál lori nia karreta privadu ba hadi'a iha patrimóniu de Estadu, uza Estadu nia osan ba hadi'a, ne'e halo nusá? Kuartu, Diresaun Jerál Patrimóniu de Estadu haruka nia funsionáriu sira ba hasai foto karreta governu sira ne'ebé mak la'o iha Dili laran, maibé Diresaun Jerál de Estadu nia karreta rasik uza ba almosu, ba asuntus privadus barak, até balu haruka ba tula oan. Iha resposta, Ministra Finansas Santina Cardoso rekoñese situasaun ne'e, hateten katak governu kontinua halo melloramentu iha Diresaun Jerál Patrimóniu Estadu, inklui monitorizasaun no jestaun karreta sira. Kona-ba patrimóniu do Estadu. Iha kazu balu katak karreta barak mak xave lakon muda ba garajen kotuk ka buat hirak ne'e. Ha'u hanoin katak loos duni, loos, quer dizer, la'ós dehan atus ne'e. Em termos de dezempeñu Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu do Estadu, ha'u hanoin katak hanesan instituisaun, Ministériu das Finansas kontinua halo melloramentu, inklui mós ba patrimóniu do Estadu. Ida, em termos de wainhira kuandu atu hola rejistu ba patrimóniu Estadu, foin halo mandatóriu rejistu ba patrimóniu do Estadu, wainhira governu halo sosa ekipamentu sira ne'ebé mós kapitál menór, tenke iha rejistu mandatóriu iha sistema. Ne'ebé mak anteriór ne'e, wainhira atu hola karreta ruma mós tenke iha númeru ne'ebé verifikasaun husi patrimóniu do Estadu, atu hatete katak ida-ne'e atu replace númeru ne'ebé maka númeru fiksu ne'ebé mak iha karreta Estadu, iha kada entidade Estadu nian ne'ebé mak aprova tiha ona. Em termos de atus husi pesoál ka patrimóniu do Estadu nian, ha'u hanoin, mínimu ha'u hatene katak iha kazu rua ne'ebé maka iha hela prosesu auditoria nia laran, no mós ami halo mós prosesu ba iha KAK para atu halo investigasaun kle'an. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão mós agradese preokupasaun sira no hateten katak governu sei buka hadi'a di'ak liután iha futuru. Husi governu haree tiha ona buka atu hadi'a. Dala ruma ita hanoin katak atu hadi'a ne'e ita fó de'it orden, buat ne'e sai di'ak tiha ona, mas ami agradese tebetebes ita-boot nia intervensaun kona-ba patrimóniu do Estadu, problema boot ida ne'ebé ami haree i ami sei buka hadi'a nafatin. Obrigadu. Lembra katak iha livru reseitas ne'ebé governu prevee ba tinan 2026, sei hetan arrekadasaun husi Diresaun Jerál no Patrimóniu Estadu, vendas de bens no kapitál, ne'ebé totál millaun 3 resin. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.